teman-teman, kembali lagi dengan aku di channel Taskia. Jadi kenapa aku pakai selimut? Karena aku tuh lagi nggak pakai celana. Dan aku habis belanja ya, ini belanjaan aku. Habis belanja untuk pergi unboxing buat kalian. Tada! Langsung aja, ayo kita buka. Pertama yang kita buka adalah kotak yang ini. Kotak yang ini pertama berisi sisir. Bagus ya. Sini ada Elsa dan Anna. Ini sisirnya. Lalu setelah itu kita punya bedak baby powder yang blossom. Oke. Dan ada baju pisang. Yang terakhir ada kacamata renang. Kita buka yuk. 1, 2, 3. Yeay. Ini apa nih ngomong-ngomong? Kayaknya buat yang kata hidungnya mancung deh. Tapi sakit juga pakai ini. Matanya bening. Harganya juga murah. Langsung kita pakai dulu. Yuk. Oh, jadi semua dunia itu jadi pink gitu. Keren ya. Nah. Terus sekarang kita buka kotak yang ini. Magic kan? Nah, yang pertama di sini ada pulpen. Di sini ada varian apa saja. Unicorn for to you. Jatuh. Dan ada ini tembakan. Langsung buka aja. Wow, bagus banget. Teng tereng. Yo. Yo, keluar satu. Keren. Keluar semuanya. Alhamdulillah. Aja teman-teman. Yang terakhir ada yang paling ditunggu-tunggu adalah nungguin ya. Nggak lah, bohong. Pick Me Pops. Kita buka. Jatuh tutupnya. Udah pasang. Oh, aku dapat Pick Me Popsnya yang ini. So cute ya. Halo. Caca. Selamat datang di video Taskia. Seru dan menarik. Jadi di sini ada gantungan kuncinya. Di sini ada 2 bolongan. Kita harus masukin yang paling bawah. Dan jadi deh. Ting. Bisa buat gantungan kunci mobil, motor, dan rumah. Halo, aku Pick Me Pops. Kamu siapa? Selamat datang di acara TV Taskia. Tapi bohong. Oke, jadi segini dulu video aku. Jangan lupa untuk di like,
comment, and subscribe. Bye to next time video.